Salam alaikum, Inch'Allah تكونوا كامل بخير. Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va faire une recette qui ressemble aux biscuits rolls pour ceux qui les connaissent. C'est des biscuits fourrés à base de dattes, à base de pâte de dattes. Très facile à réaliser et délicieux. Les faire à la maison c'est beaucoup mieux que de les acheter pour éviter les conservateurs et les produits chimiques. Donc on aura besoin de deux œufs entiers. On aura besoin d'un verre moins un quart de sucre glace. Comme vous avez l'habitude de voir, mes recettes contiennent moins de sucre que d'autres. Donc il faut diminuer le taux de sucre. Vous pouvez aller jusqu'à un demi-verre au lieu d'un verre moins un quart. On aura besoin de vanille liquide ou en poudre. On aura besoin de beurre fondu, un verre moins un quart de beurre fondu. On aura besoin de 2 cuillères à soupe de poudre de lait, 2 cuillères à soupe bien remplies de fécule de maïs. On aura besoin d'une demi-cuillère à café de levure chimique. On aura besoin d'environ 500 g de farine tamisée selon la fluidité de farine. On peut ajouter ou diminuer, bien sûr. Bon, pour la recette, de préférence, il faut utiliser du beurre fondu. Pour ceux qui n'ont pas de beurre, ils peuvent le remplacer par de la margarine. On aura besoin d'un demi-verre d'huile végétale aussi. دونك الوصفه واش نسحقوا فيها زوج حبات بيض كبار. دونك انا حندير لكم اليوم سمحوا لي البسكويت تاع لي غولز اللي كنا نشروه الزمان اللي فيه التمر لداخل. كاين يجي محشي بالتمر، كاين يجي محشي بعجينه الكرموس اللي هو البخسيس. ولا لا بروشين فوا ندير لكم بالبخسيس، وكاش خطره ندير لكم بلي فريز الفراوله. دونك اليوم انا ندير لكم تاع التمر. انا درت زوج حبات بيض مع قرصه الملح اللي هي ضروريه بلا ما نساوها. دونك نزيدوا كاس الا ربع تاع السكر ناعم ولا نصف كاس، ما تكثروش السكر ناعم. هي نورمالمون كاس، انا ما نديرش كاس باش ما يجيكمش حلو بزاف باسكو التمر حلو. نسحقوا زوج مغارف تاع الحضا، زوج مغارف تاع مايزينا. ما تنساوش مغرفه تاع قهوه ماشي مملوءه ولا نص. دونك سوا ديروا مغرفه تاع قهوه ماشي مملوءه ولا نص مغرفه معمره تاع خميره كيميائيه. 500 غرام فارينه مغربله. نسحقوا نص كاس زيت وكاس الا ربع تاع زبده دايبه. دوك نعبروا قدامكم. والفانيلا وتحبوا تزيدوا ديروا، انا نزيد ندير عطر الزبده باش يجيك اللي مخدوم بالزبده، باسكو انا درتو بالمارغرين اليوم. دونك انا نبدا نفرغ السكر الناعم مع البيض ونوريكم. شوفوا دونك السكر ناعم غربلته مليح باش يجينا ملمس ناعم تاع الحلوه تاعنا. لازم نغربلوا السكر، نغربلوا الفارينه، نغربلوا المايزينا، الكاكاو كيكون حلوه فيها كاكاو، كل حاجه لازم تتغربل باش الحلوه تاعنا تجي بنينه وناعمه. اسمحوا لي. دونك انا دوكا نزيد ندير اللحظه نديرها دوكا. دونك انا خلطت هاد المقادير اللي قلت لكم اللحظه اللي هي غبره الحليب مع البيض والسكر الناعم. نزيد لها نصف كاس تاع الزيت ومغرفه بلوتو قرصه الملح الضروريه، ونخلطهم كاع بالخلاط الكهربائي. دونك جو في mettre les deux œufs. Donc j'ai mis 2 œufs, j'ai mis un verre moins un quart de sucre glace, une pincée de sel, un demi-verre d'huile végétale. Je vais rajouter un verre moins un quart de beurre fondu. Je mélange le tout et les 2 cuillères à soupe de poudre de lait, c'est très important. Et je mélange le tout au batteur électrique. J'ai rajouté la vanille liquide et l'extrait de beurre. Pour ceux qui n'ont pas d'extrait de beurre, ils peuvent le remplacer par du beurre fondu au lieu que ce soit de la margarine. Sinon, c'est facultatif. Donc, maintenant, je vais rajouter les 2 cuillères à soupe de fécule de maïs. دونك انا زدت دوكا المايزينا، الفانيلا وشويه عطر تاع الزبده. اللي ما عندوش عطر تاع الزبده ما يديروش، يستغنى عليه. نزيد نكمل نخلط بالخلاط. Après avoir bien battu le mélange, je vais rajouter la farine petit à petit jusqu'à ce que la pâte se ramasse, mais il faut qu'elle reste tendre. Donc في هاد الاثناء بعد ما خلطت مليح الخليط ديالي نزيد الفارينه ديالي اللي تكون مغربله حتى تلايم لي كامل العجينه. ديروا تقريبا 500 غرام. نتوما حطوا 500 غرام مغربله قدامكم، بداو تضيفوا حتى تلايم لكم الخليط ديالكم. J'ai préparé ma pâte de date avec une cuillère. J'ai mélangé une cuillère à café de beurre, beurre ramolli plutôt, avec une demi-cuillère à café de cannelle. Vous pouvez rajouter jusqu'à une cuillère à café de cannelle en poudre, bien sûr. J'ai mélangé le tout. Bon, je les ai mis à environ 30 secondes au micro-ondes pour obtenir une pâte molle. J'ai formé mes boules. Je les ai laissées reposer à l'air libre pour qu'elles sèchent. Et là, on va former nos gâteaux. On va les fourrer
de ces boules de pâte de date. Donc انا الغرس كيما على بالكم كيما عاودتكم انا بون تحبوا تفوروه لازم يتفور ولا ما قدرتوش تفوروه ديروه في الميكرووند لمده ميكرويف لمده 30 دقيقه 30 ثانيه سمحوا لي. ما لازمش تفوتوا 30 ثانيه سينو يولي لكم كراميل خاطر فيه فريكتوز فيه سكر فريكتوز. دونك غير قيس ما يتفتح 30 ثانيه زيدوا له مغرفه تاع قهوه تاع زبده طريه زيدوا له شويه مغرفه تاع نص مغرفه تاع قهوه تاع القرفه تقدروا تروحوا حتى مغرفه تاع قهوه على حسب كميه تاع التمر اللي عندكم وتخلطوه مليح. تحبوا تزيدوا له مغرفه حليب تقدروا لا شفتوه طري ما تزيدولوش ولا شفتوه شويه ناشف على حسب نوعيه الغرس اللي عندكم زيدوا له مغرفه الحليب باش يزيد يجي طري. اعجنوه مليح خدموا هادو لي بول تاعكم الكريات تاعكم. ودوك انا واش ندير نرفد لاباط نرفد العجينه ندخل فيها دونك هاو الكاطو ديالنا كيما قلت لكم ديروا له تمر داخل. راني حندير الكاطو تاعي دوكا في الفرن يطيب. ما بون نسيت باش ندير لكم كيفاش تعملوه كيما المعمول نفس الشيء. ترفدوا شويه من عجينه تاع هديه وديروا لداخل عجينه تاع التمر وتكوروها وديروها في القوالب اللي حبيتوا. انا درت لكم عده قوالب باش تشوفوهم. يطيب في فرن مسخن على 180 درجه 180 درجه مده 25 دقيقه. Donc voici mes gâteaux. Je vais les mettre au four pendant environ 20 minutes dans un four préchauffé à 180 degrés. Donc après vous allez les voir une fois sortis du four. هم لي غاتو تاعنا بعد ما طابوا يجوا بزاف بنان خداو لي 20 دقيقه انا تاع طهي باسكو كانت الكوشه ديالي ديجا سخونه. دونك voici mes gâteaux qui ressemblent mes petits biscuits qui ressemblent aux rolls. Ils sont vraiment délicieux et la farce reste vraiment tendre à l'intérieur. Regardez, vous voyez, ils sont vraiment bons. Ils sont très friables, regardez. Ils sont meilleurs que les rolls d'ailleurs. Donc je vous dis, essayez la recette, vous n'allez pas être déçus. Elle est facile à réaliser avec des ingrédients vraiment très simples, mais un gâteau bon, délicieux. Surtout pour cet hiver. Donc نقول لكم جربوا الوصفات تاع لي رولز تاع في البيت يجوا بزاف بنان ساهلين ويجي بنين على المعمول. جربوه ما كنتش راح تندموا. نقول لكم الى الملتقى الى وصفه جديده. ما تنساوناش باللايكات وما تنساوناش تبارطاجيو الاصدقاء تاعكم لكي تعم الفائده. سلام.